Illuka kooli alguseks loetakse 20. detsembrit 1921, mis teeb kooli vanuseks 93 aastat. Toona õppis koolis palju lapsi, 191, kuid tänaseks on see arv mõnevõrra langenud. Algselt 6-klassiline algkool on hiljem kannud erinevaid nimetusi. Illuka 7-klassiline mittetäielik keskkool, Illuka 7-klassiline kool, Illuka 8-klassiline kool, Illuka 9-klassiline kool, Illuka põhikool. Nagu öeldakse, siis heal lapsel pidi ju ikka palju nimesid olema. Illuka põhikooli tuntakse väga hästi ka oma panusest Eesti sporti. Näiteks on Illukal tuule tiibadesse saanud Timo Juursalu, Janek Vallimäe, õed Ilinaad, Avo Sambla ning tärkavad kuulsused Vane Vähk, Aveli Uustalu ja teised. Kuid see ei ole veel kõik. Põnevaks ja huvitavaks teeb Illuka põhikooli koolielu veel ka see, et kool on ikka ja alati osalenud erinevates projektides, ettevõtmistes ja nii edasi. Nii otsustas Illuka põhikool liituda 2009. aastal Komeeniuse rahvusvahelise koolide vahelise koostööprojektiga, mille kestvus on 2 aastat. Iga maagrupis on tavaliselt 2 õpetajat ja 5 õpilast. Õpilased elavad peredes ja õpetajad hotellis. Esimese rahvusvahelise kohtumise korraldas Illuka kool oktoobris 2009. Projekt sai alguse niimoodi, et Illuka valla välissuhete nõuni Kaimar Laulik tundis varasemat koostöö tulemusel hispaanlaste õpetajad, kes tegelikult selle projekti jagu algatasid. Et alati on üks kool, kes on siis eestvedaja koordinaator ja ajab kokku ja otsib välja siis teised. Ja siis leiti, et meie kool võiks siis ka üritada. Ja nii et iga projekt kestab 2 aastat, me oleme siis teinud lõpuni 1-2-aastase projekti ja praegu siis on lõpule saamas sellel aastal 2-aastane projekt. Tähendab, kõik need riigid, kes osavad koolid, siis on iga ühel tarvis korraks olla võõrustaja. Ja nimetakse neid mobiilsusteks siis see, et nad siis reisivad, seal on enam-vähem miinimum, kui palju peaks olema õpilasi, kui palju peaks olema õpetajad, vastavad sellele siis ka raha, mida taotletakse ja kõik saavad olla kordamisi võõrustajad. Et võivad olla. Ja eesmärk on ka see, et ta on üldiselt ju tegelikult siis Euroopa sihine projekt, aga on ka Euroopa Liidu välised riigid, konkreetselt Türgi, kes osaleb ja väga huviga ja aktiivselt osaleb. Ja et põhimõte on see, et ei tohi olla kõik näiteks Põhja-Euroopast või kõik Lõuna-Euroopast, pead olema hästi erinevatest piirkondadest, nii et meil on olnud Põhja-Soomest kuni Hispaaniani ja teistpidi Türgist kuni Saksamaani välja. Et selles mõttes on ta olnud selline hääretult mitmekesine. Kui suurt või positiivselt mõjuvad selle projekti sõlmame just lastele välja tuleb? Et kas see keeleoskus neil kõvasti paremini või silma ring või? Kõik kokku. Tähendab keeleoskus ja me oleme võtnud kaasa ka mõnikord selliseid õpilasi, kelle keeleoskus ei olegi võib-olla kõige parem, aga kelle puudetaks sotsialiseerumine on nagu paremini arenenud õpilasel ja kellest me teame, et ta suudab suhelda ka siis, kui ta keeleoskus ei ole kõige parem ja kes on avatud ja teeb rõõmsalt kaasa ja käitub kenasti. Ja julgust tuleb juurde, need, kes enne tunnis suuliselt rääkida ja tahtud, hakkavad seda äkki tegema. Samuti see teadmine, et võõraga suhelda, kui sa oled juba nädal aega võõra inimese kodus elanud täiesti teises kultuuris, siis jah, need noored tulevad tagasi, nad on heas mõttes sisemiselt enesekindlamad. Et selles vanuses noored sageli ei ole enesekindlad, aga need, kes käinud on, kindlasti selle koha pealt on kõvasti arenud ja nendega on hea teha igasuguseid järgmiseid asju, sest et nad on, sa tead, et nende peale võib loota, et neil on kogemused. Ja et annab palju, lõpuks tuleb seal esineda igasuguste kõik võimalike ülesannetega, neid ülesanded tuleb täita ja nad peavad teadma, et nad ju esindavad oma kooli, oma maad, oma rahvast ja jätma ennast just sellisena mulje, nagu nad on. Nii et see kasu on kahtlemata olemas. Miinus on võib-olla see, et just meie sugul väike kool, kes meil ei ole eriti õpilasi valida, meil käivad ühed samad ja tegelikult on see kool võib-olla sellise projekt on suure mahukas ja väga palju on tööd ja väga palju on tegelikult õpilased tänu sellele koolist ära. Et ja tagantjärele võib-olla siis neid asju järel õppida ja eks nad käivad ju mujal ka peale Komeeniuse, meil on igasugused võistlused. See annab kohati natukene tunda.
ja tööd on sellega palju, aga eks ta anna sellist mõnusat rahvusvahelist mõõdet, üks kõik, missuguses Eestimaa nurgas võib tegelikult üks kool sellega tegelda, ei tähenda, kas sa oled suures linnas või pisike külakool kuskil metsataga, et see on nagu mõnus. Küsisime ka projektis osalevatelt lastelt, kelleks on Kaivo Mart, Ragnar, Kaidi ja Marianna, et mida on neile Comenius projektis osalemine juurde annud, milline külastatud riikidest oli kõige huvitavam. Kusjuures viimati külastati Comenius projekti raames Türgit. Nii, te olete nüüd eluka 9. klass, viimane aasta siin koolis. Ma tean, et te käisite oktoobrikuus Türgis. Kuidas te sinna sattusite? Mida te pidite selleks tegema, et saada Türki? Ja veel nädalaks ajaks? Aktiivselt, mida ma lähen. Mis mõttes aktiivsed? Et kuidagi ennast näitama või? Õpetajatele heas mõttes silma jääma. Teed korras, jah. Hea inglise keele oskus. Nüüd valitakse ikkagi selle järgi, et sul oleks hinded korras, keele oskus, et sa jenni ei jääks omadega. Täpselt. Mis Türkis kõik rohkem meeldis? Õhtud äkki, siis kui käisime nagu linna peal ringi ja ei olnud nagu mingid muuseumid ega midagi. Vaid lihtsalt restoranid ja niimoodi edendi ägelemad asju Türkis. Kui kiire need päevad olid sul Türkis? Ma tean, et ega teil väga palju vaba aega ei olnud. Väga kiired olid. No, hommikul oli suhteliselt vara kogunemine ja õhtul sai võib-olla suhtilja koju, põhimõtteliselt 12. Või niimoodi. Ja mida te seal nende päevadega tegite? Räägime nüüd sellest, mida te nägite, mis seal kõige rohkem meeldis? Käisime erinevalt muuseumides ja mošeesid külastasime. Kõige kuulsam koht oli just siine mošee. Iga päev kell 5.45 hakkab mašeedest nagu hommiku palve lõugama, see kajab ja terve linna. Ja iga hommik lihtsalt ärkad selle peale üles, et sellist karjub täiega. Et see oli nagu selline küllaltki häiriv faktor nagu teie jaoks, et midagi uus. Iga hommik lihtsalt sama kella ärkad üles ja kuuled, kuidas nad seal karjuvad ja siis jääd magama. Selge, aga räägime nüüd, te käisite ka eelmine aasta veel Hispaanias. Jah. Et kuda teile seal meeldis? Seal olid veel hilisemad vagu, millekud on parasemad ärkmised. Seal oli see programm veel tihedam ja veel kiirem. Samas on ju need riigid, kellega kuskud teie praegu käite, käivad ju nemad ju siin. Jah, käisid juba... Ja kuidas neile siin, mis te neile välja pakkusid, et oli ka hästi tihe programm? Meil vist nii tihe ei olnud, aga siiski oli küllaltki tihe. Aga kui te nüüd võrdlete neid riiki, kus te käinud olete, siis milline nendest riikidest on kõige meelde jääva, mis te kõige rohkem meeldis? Türgi. Kindlasti oli see koht Türgi. Muidu oleme kaks reisi tulekul, aga siia ma olen kõrgelt Türgi olnud. Aga söök? Kuna teile Türgi söök meeldib? Harjumata. Harjumata ikka. Kas ta oli liiga pipran äkki või? No nendega veel harjub ära, aga see... Mitte pipran, vaid kuidagi. Liiga teist mood. Teised maitsid. Näiteks supid on seal kõik ära püreestatud ja siis oleks võtta, et see on mingi kaste või... Nende jogurt ja meie jogurt on kaks erinevat asja. Meie jogurt on nagu jogurt, nendel on see põhimõtteliselt hapukoor. Aga te käisite, olete käinud ka Itaalias või? Siin käisime üle Marannek. Liiga mägin oli. Bussiga sõidad, siis põhimõtteliselt kogu... Siksak mäest. Hirmus ei hakkanud vähepeal. Mõtlesin, et kukkud võib-olla kalli, aga see ei okei. Aga Türgis on ju ka sellised küllalgi mägised teed on. Jah. Aga Istanbul ongi tegelikult sellised mägede peale ehitatud, et mõned kitsad teed on, aga enamus teed on ikka sellised. Ma elasin seal olles nagu põhimõtteliselt Istanbuli kõige kõrgemas kohas. Ja ma elasin ka. Maltepes. Ja ma korrus, millel ma elasin, oli -3, aga mul oli ikka terve linnale põhimõtteliselt vaad olemas. Temperatuur kuda oli? Üks päev oli mingi normaalne. Esimene päev oli väga soe tegelikult. Jah, siis kui me sinna jõudsime ja järgmine päev oli ka sõike normaalne. Aga siis läks juba külmaks ja vihm ja tuul. Nii et jalga vette ei saanud? Ei saanud. Kuda teile hispaania keel meeldib? Võldakse, et ta on nii romantiline selline. Mulle meeldis kuulata, kuidas sa oled vaidlema. Jah, see on... Kõik sõnad tulevad nii kiiresti, et võib olla 100 sõna sekundis.
Aga tihti vai, noh, ütleme hispaanlased, mida oma vahel vaidlesid? No eks nad ikka vaidlesid ja see ei ole nagu meie mõistes vaidlus, et me ikka vaidleme nagu rahulikult, need hakkavad seal vehkima kätega ja... Ühesõnaga, kõrvalt vaatad, see on täielik kultuurishokk. Eks ei täis. Ühesõnaga, teie olete täiesti rahul, et selline projekt on. Aga mis teine, endal, mida see projekt on teie jaoks muutnud? No, silmarik on ikka kõvasti avardanud, sa käid igal pool, sa näed, kuidas seal inimesed elavad ja... Keele oskust arendab, see lihtsalt meeletab, et sa põhimõtteliselt ei saa eesti keeles kordagi rääkida kogu aeg, kui keegi juures, kes küsib, et mida sa ütlesid, mida sa ütlesid. Põhimõtteliselt, lõpuks räägid eestlastega juba inglise keeles. Et hakkab nagu vaikselt sassi minema. Aga kui te tahaksite veel kuhugi minna, kas on mingi riik, mida näiteks läheks teist korda veel sinna? Itaaliasse võiks uuesti minna. Itaalia pitsat sööma, jah? Pitsat, jah. Aga Itaalia söögid, kuda teile meeldisid? Vastaaja pitsa, mis seal meeldid, kõik oli väga hea. Aga kui te seal tänava piltis, te kõnnite, et ei olnud sellist asja, et mingid itaalased kardukavad ligi hakkavad teile siin midagi vähemal rima? See oli pigem tõrgis, ma arvan. Jah, aga Itaalias oli ka mingi määral, et kui sa oled näiteks seal Torinos, siis mõni ikka käib müüb midagi, näiteks lehvikuid või midagi või... Ja siis on nagu sellised haakavad ennast sulle külge ja proovi lahti saada, jah? Ja Türgis oli siis seda päris tihti? Oli rohkem, jah. Siis kui me seal... Eriti siis, kui selle... Suurel basaaril käisime, jah, siis seal veel küsiti, et kust ma nagu olen, siis mõtlesin, et Eestist hakati kohe vene keeles rääkima. Siis ostad näiteks ühes kohas midagi, kõik 2 minutit edasi, siis sa küsib, et kui palju sa ostsid selle... Ütled ära, et veel edasi, siis on juba teine, kolmas, neljas, kogu aeg küsivad. Minu tuleksid euro 20 olnud, võib-olla 20 lüüriga, 10 lüüriga. Et ühesõnaga, te olete täielikult rahul, et selline projekt on, mida saad seal osaleda. Miks mitte niimoodi reisimas käia?